Bi, Bi, Bi. Bukuan, Bi. Makasih, Mang, eh. Ajak budak-budak, Bi, eh. Itu budak-budaknyo, Mang. Nah, sekarang. Nah, iya. Oi, dah. Nak buko apo hari ni? Duit katek. Madai aku buko banyu putih samo gulo pasir lagi ni. Oi, dah. Pe, Pe, info dek. Kamu dapat takjil dari mano? Dari tempat Mang Aing, Kak. Ya sudah, makasih, eh. Ya.